Topa na Topa na thupha hong piana zan khuami lum teng gualzawhpih a, ama thawhkik ni ahi Nipi ni hun nuamte ei teng ngahsak manin Topa tungah lungdamna thu i puak masa hi. Biaksapna Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, hun ap thungetna kong neih khit ciangin ah worship te in ah a banah amau hong makaihto suak ding uh hi. Lai Siangtho mun khat sim ning. Kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi. Thungetna nei ni. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, tuzan khuami lunte ah nong cing nong kem a, tuni na thawhkik ni ahi Nipi ni zingsang hun hoihte ah cidam tak nong khanlawhsak bek tham lo, tusun tuhun tulai santakin ah zong nangma biakbuk siangtho sungah na tate ahi thei teng nangma mainawt biakpiaknate lui dingin Topa nangma mainawt kong kikaikhawm uh a, Topa aw, nangma min kong phat uh hi. Tuni a Topa nangma pahtawina kong neih nadingte khempeuh le biakpiakna kong lui nadingte khempeuh Topa na siangtho namtui nong sansak inla, hong pai mimal khempeuhte adingin ah zong nangma thu sungah kiphungvuhin, nangma thu sungah zungthukte kha-in, nangma maiphate kong muhna le nangma minthanna a suah nadingin hih biakpiaknate Topa nong makaih in ci-in, Topa Jesu min suangin ka nuntakna uh le ka hun le ka vai khempeuh a thakin ka hong ki-ap uh hi, Topa Pasian. Worship te na hong zomto suak pah ding. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah dingto in ah Topa min phatkhawm ziahziah ding hi hang. Amen. I Topa in ah eite hong it in ah ama itnate hong ngahsak kik zel in ah zing nisuak thak bangin ah eite hong itnate a thak tawntung i Topa minthanna ngah ta hen. Tua bek tham lo in ah i Topa in eite cidamna hong pia in nat theihna, sat theihnate kawmkal panin ah eite hong damsak a, gualzawhna hong pia, hong tonpih, hong kalsuanpih Topa min phatkhawm ding hi hang. Amen. I Topa hong itna hang bek mah hi, ute naute. Hih ciang i tuna pen Pasian in eite hong it in ah hong tankhia hi. Tua ahih manin a tawntungin i phat dingin zong Topa hong itna, eite hong tatkhiatna hi. Amen. I nuntak sung tawntung i phat ding Pasian itna mah hi a, vantungah i tun ciangin zong a tawntung i phat ding i Topa hong tatkhiatna mah hi. Amen. Tua ahih manin Topa hong itnate ngaihsun in ah Topa in phatkhawm ziahziah ni maw. Vantungah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta, Lai Siangtho sungah thu a ngai pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nong phat hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nong phat hi. Kei nangawn hong it hi. Amah bangin ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, amah ang sung ka den kik vingveng ta. Jesu nong it man ka nong phat hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nong phat hi. Kei nangawn hong it hi. A panna teng tawh a mai ka mute, na kan peksa minthanna ka gen thei pah hi. Kha Siangtho in zong hong thukimpih hang, hong gen tawntung hi Jesu hong itna. Jesu hong it man ka nop pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nop pah hi. Kei nangawn hong it hi. Hih thu ka tel manin, hih thu ka tel manin ka lungdam pah. Jesu ka muan manin thupha ka ngah. Jesu in hong it hi ci man peuh leng, ka kiang pan Satan taikhia pah hi ve. Jesu hong it man ka nop pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nop pah hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah. Ute naute, eite Jesu in hong it hi. Khat le khat kiho in ah Jesu in lawm aw nang it hi kici dih ni guai. Jesu in hong it hi. Halleluiah. Ute naute, Jesu in eite hong it bek hi lo in ah amah ei sungah teng hi. Lai Siangtho in ah note in ah Pasian biakinn na hi uh hi ci hi. Amen. Tua manin ah eite Pasian biakinn i hih manin ah Pasian biakinn pen Pasian phatna nei ngiat ding hi hang. Amen. I lungsim zong nuam lo kha ding hi, i tha zong dah kha ding hi, hehsan zong pai kha mah ni hang. Topa khat vei phat photphot ding hi hang. Amen. Amah phatna biakinn sungah amah phat dingin kilawm hi. A biakinn sungah amah pahtawi ding i Topa kilawm ngiat hi. Tua manin ah amah phat le hang in ah Topa in ama hoihna hong musak ding a, i Topa in i lungkhamna khempeuh, i dahna khempeuh hong dosak khin zo hi. Gualzawhna hong pia khin zo hi. Tuma kum 2000 val lai pek in ah Topa in eite ding hong sepsak khin zo hi. I natna tang in ah Topa in hong damsak khin zo hi. Ei thuak ding khempeuh hong thuaksak khin zo. I khuamialpi khempeuh hong tangkhiasak, hong paihkhiatsak khin zo Topa i hong itnate ngaihsun in ah lungdam takin ah phatkhawm ziahziah ding. Amen. Khut beng ziahziah ding maw. Pasian in hong lawmsak, ei amah hong pang, amah gualzo hi, hong gualzosak ding hi. I lawm ding hi, i kikei ding hi, Jesu a om hi. Topa na eite ding hong dosak khin zo hi. Hong sepsak khin zo hi. Pasian in hong dosak, ei amah hong pang, amah gualzo hi, hong gualzosak ding hi. I lawm ding hi, i kikei ding hi, Jesu a om hi. I van ding teng bua, sumna teng hong tua, amah gualzo hi, hong gualzosak ding hi. I lawm ding hi, i kikei ding hi, Jesu a om hi. Lungta hi, si nawn kei hi, ka si zong hi, ka pang hi, ka sung, ka tung suak ka sung, Jesu min sung. I van ding le, i van ding le, sumna teng hong tua, amah gualzo hi, hong gualzosak ding hi. I lim nawn kei ding hi, i kikei ding hi, Jesu a om hi. Lungta hi, si nawn kei hi, ka si zong hi, na van liana, ka sung lungta, tung suak ta sung, Jesu min sung. Lungta hi, si nawn kei hi, hong lak hong lak ka tang ko hi, ka si hangin, lungta nang sung, Jesu min sung. Tua Topa hong damsak pa, hong gualzosak pa, khut beng a. hong zosak, khuagal pi sawlkhia in, kumpi gam hong bur in, tutkan in thei nawn kei, Jesu min suak peuh leh, ka te khuagal pi hi, eite in hong ci hi, hong ci hi. Pasian in, Pasian in hong zosak, khuagal pi sawlkhia in, kumpi gam hong bur in, tutkan in thei nawn kei, Jesu min suak peuh leh, ka te khuagal pi hi, eite in hong ci hi, hong ci hi. Pasian in, Pasian in hong zosak, khuagal pi sawlkhia in, kumpi gam hong bur in, tutkan in thei nawn kei, Jesu min suak peuh leh, ka te khuagal pi hi, eite in hong ci hi. Pasian in hong zosak, Pasian in hong zosak, khuagal pi sawlkhia in, kumpi gam hong bur in, tutkan in thei nawn kei, Jesu min suak peuh leh, ka te khuagal pi hi, eite in hong ci hi, hong ci hi. Tutkan in si nawn kei hi, ka si thawhkikna vangliatna, ka sung nungta, nunsuahna tawh Jesu min suak. Nungta in si nawn kei hi, hong lamtuna ka tangko hi, ka si hangin nunsuahna tawh Jesu min suak. Jesu min suak. Jesu min suak. Jesu min suak. Halleluiah. Ute naute, Jesu Khazih a dam zote hi hi. Amen. A si thei nawn lo dingte hi hi. A tawntungin a nungta dingte hi ta hi hang. Amen. Tua Topa Jesu ngiatnate khatvei ngaihsun khawm ding hi hang. Ute naute, i lungsim, i ngaihsutnate khatvei daisak in ah i Topa khephung khatvei zuan ding hi hang. I Topa eite hong tankhiatpa khatvei liansak ding hi hang. Hong itnate ngaihsun in Topa khatvei pahtawi khawm ni. I Topa vanglian mahmah napi-in eite bangmah ahi lote hong it in, hong tankhia Topa ngiatnate hangin amah khatvei pahtawi khawm hi hang. It bang lo a tate hi mah taleng Topa in eite hong it hi. Mi pampaihte hi mah taleng Topa in nang le kei hong it hi. Nek le dawn nei lo hi kha mah ni eng, Topa in eite a dingin ah na khempeuh a kicingin ah hong siksak hi. Eite damna ahi i Topa khatvei pahtawi khawm ni. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong leng, Jesu hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zai thapat kua bang an hel hun ciang, Topa tha hong guan hi. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong leng, Jesu hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zai thapat kua bang an hel hun ciang, Topa tha hong guan hi. It bang lo na ta kongte hong it hi, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna hong pia hi. Leivui le nikual panin hong dongto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tuidu dangtakin ka thumthum laitak, cihmu nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sun gilkial ka lai dih pan nei hun ciang, ka mai a nong lui hi. It bang lo na ta kongte sinsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite Kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen pen Topa. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen Topa. Hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Topa na min hong phat uh. Hih bang lungdamna kote hong it in, na thupate hong sepsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite Kumpi. Kumpite Kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawkkhia se. Hih mah lamdang pen sa. Hih bang lungdamna kote hong it in, na thupate hong sinsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Hih bang lungdamna, hih bang lungdamna kote hong it in, na thupate hong sinsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Ute naute, Topa mai-ah khatvei ki-apna khatvei nei khawm ni hang. It bang lo a tate hi mah ta lehang, Jesu Khazih hangin eite mihoih hong tangsak a, a beisa i nuntakna, i mawhna khempeuh, i laitak a i mawhna khempeuh le a tawntung a i mawh lai ding khempeuh Topa Jesu Khazih hangin hong maisak i Topa tungah khatvei lungdamnate ko khawm ziahziah ni. A maipha hong ngahsak i Topa tungah lungdamnate ko khawm ni. Eite hoihna hang hi kei, eite thalawhna hang hi kei, eite hihzawhna hang hi kei. Tua Jesu Khazih hangin a manpha penpen hong tangsak hi. Halleluiah. Ka thupha hong ngahsak hi. Gualzawhnate nong pia hi. Nang na hoih hi Topa, it bang lo a tate hi mah leh. Topa na min kong phat uh hi. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen pen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. Kumpite, Kumpite Kumpi. Ute naute, Topa hong itna ngaihsun khawm ni. Vantung mite in siangtho, siangtho ci-a a phat tawntung Topa, eite a dingin a nuntakna hong pia hi. Amah le amah hong kipia tawm i Topa hi. Hong it manin ah hong it pen Topa hi. A lian pen Topa in a neu penpen kote hong phutkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo, it bang lo na kote hong it in, na thuphate hong sinsak hong ziksak. Kua zaw na nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dong to, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Na min hong pahtawi ung e. Na min hong pahtawi ung. Topa, hih munah na min hong pahtawi ung. Nangman kote tang dingin ah Topa, nangmah le nangmah nong kipia tawm hi. Tua Topa, na min siangtho hong phat ung Topa. Kote hoihna hang khat zong hi het loin Topa, nangmah in nong itna le nong lainatna hangin Topa, kote a ding nangmah nong kipia tawm zen hi. Topa, na min siangtho hong phat ung. Pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung Topa. Kong phat zawh ding zong ahi lo Topa, nangmah nong hehpihna hangin lungdam ung Topa. Pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung, minthanna khempeuh nangmah ka hong pia uh hi Topa. A tawntungin nangmah hong phat zosak ngiat lai ta in Topa. Nangmah sung bekah Topa lungnopna om ahih manin Topa, nangmah tung bekah kinga in, nangmah tungah lungdamna tawh na kiang hong nai tawntung na tate hong hisak ta in. Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng zenzen a tawh kik ni. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia in ah, tuni a nipi siangtho ni kal nihna Topan ah October kha a inn ah hong zangsak ahih manin ah Topa min i phat hi. Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Hong kikhawm mimal kim Topan ah thakin ah thupha hong pia hen la, Topa kiang pan hong pai nopna thupha mimal kim in tang kim ta hen. Lungdam hang e, tuni Topa in ah thupha hong piaksak a, tuni zong i kikhopna, Topa min phatna i neihnate nuam mahmah in, nakpi takin ah lungdam hang cih thu pulak nuam hang e. Topa in hong kemin tun kal nihna hong zawhpih hi ta cih leng kikhial nawn lo mah tawh. In cidam leh kal khat kal nih nei lai hang a, kal thum nei lai suak ve maw, tu kha ai. Men tu kha pen, tu kum ai ding ah kha nga, kha nga hi lo na, kal nga a om hong suak in ah. In thuzaksak nading in ah, kal ngana pen Pasian nasemte pahtawina nipi ah i zat ding hi in ah, tua zong mimal kim in ah kum dang a i neih bangmah in ah biakinn ah i tawi ciat ding hi in cin, ei i hih theih bangbang, Pasian nasemte pahtawina piakna, nipi tawpna 31 ni tawh kituak in cin, tua pen a kuamah peuh in ah kigin kholh ding in ah tua zong pulak nuam hang e. Tua ciangin ah 24 ni, nipi ni pen ZBCA in ah gelna bel amau nidang a kal thumna ci in ah, a yang a tu kha pen kal nga om ahih ciang a, in kal thumna lian a zang ding, kal lina lian a zang ding cih zong kigen khol lo ahih ciang a, tua Pastoral Appreciation Day pen 31 ni tawh kituak ahih ciang a, tua ma kal khat suak ahih ciang a, in 24 ni pen ZBCA Sunday zang ding, i pawlpi in zang ding hi cih zong tua zong a kiphawksak hi hang e. In tuate maikal 17 ni bel pongman mah suak ve maw, i pawlpi in ah tua zang ding hi cih zong pulak nuam hang e. In maikal sungah i home cell i neih nadingte, Tukwila veng pen Lunbawite inn hi ding, Pa Khualte inn hi ding. In Sithek veng pen Pa Suante, hiah Pa mah, Nu Dimbuih, Pa Suante inn hi ding maw. In tua ciangin ah Renton ua Aban lamah, Bethel veng pen Lianpute inn ah hi ding hi cih tua home cell ni nga ni nitak ai ding in ah a kizasak hi hang e. Tua ciangin ah Sani nupite makaihna tawh thungetna hun pen hiah Pasuante, Nu Dimboihte inn ah zang ding hi hang ci zong a kipulak lai hi hang. Tua ciangin ah maikal hiah Zomi Innkuan CRL panin ah sapna lai om in ah, 16 ni, hong tung ding 16 ni, nitak nai 6 panin ah, a mun pen 25213, 117 Avenue South, Kent ah, zip code pen 98030 ah, tua tengah zang ding ci-in ah, tua pen nitak nai 6 panin ah a pai thei teng hanciam a pai ding cih hong pulak nuam ing. In Pasian in thupha hong pia in ah, i pawlpi Topan hong kem a hong kalsuanpih toto ahih manin ah nakpi takin lungdam a, hong tung ding 22 February kha nipi tawpna pen ei pawlpi kum 5 cinna, kum 10 cinna, nih tawh khangsak leng maw. Kum 10 cinna zang ding ahih manin ah tua zong nakpi takin ah hanciam ding in, tu-in ah Pa Khai Sian Khaite in ah nek le dawn teng amau zong, a zi a tate hong tundawh kum 10 cinna tawh kituak ahih ciangin a nunga hong hopih in ah nek le dawn ko sin ung in ah ci-in ah hong gennate nakpi takin ah lungdam hang in ah, in tua tawh kizui mah in ah, in hih kum 10 cinna pawlpi in zong la khum ding gelna i nei a, tua November ni 3 ni panin ah Nashville ah la kikhum ding hi ta hi. Tua ahih manin ah thungetna zong phawk ding hi hang ci zong pulak nuam lai hang ei maw. In tua ciangin ah Pasian in thupha hong pia ci-in ah ZBCA gam sungah tua ZBCA Sunday hun zat ding vai tawh kisai, pawlpi sia a nei lote kiangah ZBCA gam a siate in ah huai dingin ah hanciam a veh ding ci mai ni maw, pawlpite et ding kisawm a nunga meeting lai-a kigen in ah, tua tungtawn in ah hong tung ding 24 ni ZBCA Sunday ah kei zong tua Arizona Phoenix pawlpi, amau bel AZBC in ah Arizona Zomi Christian Church, tua lai-ah a va pai ding ka hi a. Tua manin ah pawlpi mi a neu lian in ah zong thungetna tawh hong phawk ding un ah hong pulak nuam lai ing. In tua lo, in tu kha sung bel tua den a i gen teng vai i neihna khempeuh Topa in a ompih nading, in ZBCA Sunday te i zat theih nading ahi zongin, in tua ciangin ah Pastoral Appreciation Day nipi tawpna i zat ding khempeuhte zong i mangngilh loh ding pulak nuam hang ei. Aw, tua ciangin ah pawlpi in ah nau hong suak thak ding, hiah Pa Khual le Nu Lun Buaite in cidam le mai kha sungah suak ding hi ta ahih manin ah, mai kal, mai nipi ni-ah, 17 ni-ah, a kuamah peuh in ah baby shower i tawi theih bangbang tawi ding cih pulak nuam hang ei. Nau pen cidam le pasal no, cidam le cih maw, cidam kei le numei no ai tam bel thei hang in ah. In hong suak ding ahih manin ah i na tawi dingte a gen khol hi hang e maw. Nau ngek lai bel zong piatana lo sam kei e maw. Ahi zongin ah tua pen a pasal no hi ding hi cih zong a kiphawksak hi hang e. Tua pen in ah lungdam mahmah hang in ah, Pasian in ah suan le khak ding, pawlpi a ding in ah maitang thak hong piak ding ahih manin ah lungdam hang in ah, tua zong mangngilh kei ni in ah, nupi lamten zong i group ah a hun ma in ah i mangngilh khak loh nading tua zong a ki remind kik leh cih a kipulak zel hi hang e. In pawlpi tawh kisai thu pulak nading tua teng hi in cin, i mangngilh kha om leh zong den khawng ciangin a dam in ah zasak kik ni in ah. In tuni Topa in ah thupha hong pia nakpi takin a lungdam hang in ah, Sunday School te thungetsakna nei ni in ah, tua khit ciangin ah Nancy in ah Topa min phatna tua i album sungah a sak ding la ding, amah a sak ding hi pah in cin maw. Tua den ciangin ah hong sa ding hi in ah. Tua sak khit ciangah Sunday School te pai khia pan ding maw, no teng tawh na ngai phot ding, i vek a ngai khawm ding cih zong a kigen khol hi hang e maw. In tua hi in ah, in naupangte adingin ah thungetna nei khawm ni in ah, i vekin ah Topa zahtakna tawh Topa mai-ah kun kim ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Ka nuntaknate uh thupha nong pia a, na bawlsa nitang pha khuavak thakte mu thei dingin ka nuntaknate uh nong phong lo kik a, nuntakna hun hong kawm a, tuni na bawlsa, aw, na thawhkik nipi nite zang thei ka hih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tulaitakin ah pawlpi sung pan nong piaksa suan le khakte, a diakdiakin ah khangthak dingte, naupangte hangin ah ka lung uh dam mahmah hi. Pasian nangmah hehpihna hi a, nong cin nong kepsakna hi a, Pasian nangmah in ah a neu a kipan mah in ah nangmah thu le nangmah la tawh Topa Kha Siangtho in amaute hong makaihsak inla, aw, hong picingin hong khangin, na phuhsa Zomi Agape Christian pawlpi, Pasian na minthan nading le na gamzai nadingin amaute in Topa, aw, Topa, semto zawh nadingin zong Pasian nangmah in ah hong makaihsak ta in. Tua mah bangin a hilh siamahte, muk le kamte thupha hong piaksak inla, a za a ngai ding naupangte lungsim mahmah zong leihuih a suah theih nadingin Pasian na Kha Siangtho mah in ah hong makaihsak a, a sin thute uh telin ciamteh bek tham lo in ah nuntakpih ngiat a, aw, leitung thu a sinnate tawh Topa Pasian etkakin Pasian nangmah hong liansak semsem na tate ahih nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Pasian na Kha Siangtho na tate mimal kim hong makaihsak ta in. Topa Jesu min suangin thungenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Tuna Topa min phat ding Nancy a khut bengna tawh muak ni leh. Topa minthanna ngah ta hen. Nasia lua hi mai maw taw. Lungdam peuhmah ei, Topa'n mailam hong zat sek semsem hen la. Tu-in ah banah paito ni in ah, sumpi donna lamah lut ni in ah, tuni pen sumpi Lai Siangtho a sau simsim khat hong sim ning in ah, sumpi hong donsak ding in ah, Upa Pa Kho le Pa Khup a cial hi in ah, a mai hong pai in la Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah, Sia Pau in ah sumpite apna hong neihsakin, sumpi don sungin ah Mamang kiang panin ah Pasian min phatna la khat mah i ngai kik ding hi. Sumpi dong dingte hong pai in la Lai Siangtho Korin nihna a lian 9 a neu 6 panin ah 10 tan ciang hong simsuk dendan dih ning e. Lai Siangtho sim ni. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in, amah in citna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi, na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. Thungetna. Hih ciangah Mamang zong a kingsuak pah leh. Hai le, Topa kiangah i sumpite apna nei ni. Topa Pasian, tuni biakpiakna kong lui laitakun phatna kong neihnate uh ahi zongin, nangma min tawh kammalte simnate tungtawnin ahi zongin, biakpiaknate ka neih khit uh tak ciangin, nong piak tha le ngal, pilna siamna tungtawnin ka lawh uh sum le paite panin ah, aw, thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, citpiakna ahi, Topa, biakinn a ding ahi zongin, mission a ding ahi zongin, Topa, kong piak khempeuh na minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat inla, a pia na tate, thumanna tawh, citakna tawh a piate, Pasian, na kamciam om mah bangin ah, aw Topa, na vantung kongkhakte hongin, na thuphate muhin, nangmah mai-ah lungdam kohna, nangmah tungah lungdam kohna hong nei na tate mimal kim hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Mamang khutbetna tawh muang ni. Amah sak ding dong tua dena i gen mah bangin ah tua i album sungah sak ding pen mai pai hi. Kong sak ding la a thulu pen Hong Lencip In cih la hi. Ken hong it ing, ken hong ngai ing, ka tau nung ci. Ka cin lo lam, ka hoih lo lam, hong thei napi kei nong taisan lo. Topa nong it bang ken zong hong hong it ing, ken hong ngai ing, ka ta aw nong ci. Ka cin lo lam, ka hoih lo lam, hong thei napi kei nong taisan lo. Topa nong it bang ken zong hong it ning. Nang bang hong it zo ding kuamah dang ken mu kei. Ka ta ciang ka khitui malte nong lusak. Ka gualzawh ciang ka gei pan nong lungdampih. Ka thanem ciang tha nong guan, ka puk ciang nong phongto hi. Hong nusia ken Topa kei hong lencip hi. Ka thanem ciang tha nong guan, ka puk ciang nong phongto hi. Hong nusia ken Topa kei hong lencip hi. Ka ta ciang ka khitui malte nong lusak. Ka gualzawh ciang ka gei pan nong lungdampih. Ka thanem ciang tha nong guan, ka puk ciang nong phongto hi. Hong nusia ken Topa kei hong lencip hi. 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 Topa minthanna ta hen. Na siam mahmah ei. Topan lencip kei le bel taimang ding dan hi tuak maw. Topan lencip lai na hi tangah a om om lai dan hi tuakin. En tua Topa min phat nading khempeuh, maikal zong, tua a na khat nai lo ten hi takah pre-approve la ding hi phot dan hi tuakin ci maw. Mipite na en dina a hi mah takpi mah ding hiam cih khat ahi zong hi mah tawh. En tua a sa dingte peuhmah, Mangpi zong, tua ciangin ah Lialian zong, Tuangpu zong hi lai maw. En tua teng ina zong hanciam ina, en maikal, kalsawn, pai mai ina biakinn sungah, Topa min phatna nei kawm a, Topa phatna i mipi ma, i pawlpi mai-ah sak masak dingin a kicialcial hi hang e. En lungdam hang e, tuni Topa na thupha hong piaksak a, la ngaih mahmahte maw. En Topa na hong ngahsak hawm a gelte, gelna khempeuh zong Topan thupha hong piaksak a hong kalsuanpih dingin ah, thungetna tawh phawk lai ni cih, pulak nuam hang e. Dena, Zomi Innkuan Seattle te hong vai, lai hong khak pen a thulu sim kha nawn lo ina, a mun hong gen ziau kai ciangah, a thulu pen tun hong gen pan ding. Tua hi kei le mangngilh kha leu cin maw. En tua hong sapna pen Khuado pawi bawl ding ci hi na. En tua hi cin tua hong tung ding Sani ni maw. Nitak nai 6 hi na, leisa pen a kisap leh, a hunhun ina, kidong thei ci ni maw. Hi, i gen teng dong, dena teng kong gen hang kuaman ciamteh lo ding ci pen ka theihsa hi na, a yang, kuate ci dan le, a thu a gen photphot ding thupi ai cianga, a kigen phot ci ni maw. Hi na, tua hanciam ina, kihel ni ci zong pulak nuam hang e. En tuna thungetna lamah hun khat la ni na. En tuni a dam lo om sam khang mate. Pawlpi sung kidam kim tek sam dingin lamen hang e. En Pasian ina, thupha hong pia ina, a dam lo, a hat lo, hong koih lo, in dam lo zaw in, hun ngah lo zaw khong, hi zaw thei zaw ina. Tua zong Pasian kiangah i ap ding kisam in um ing. Pam citak ciangin ah, khat veivei ciangin ah, in Pasian tawh kigamlat khak le pen, Pasian pen kineu muh kha thei ding hi maw kai ve. Nung lama, Siama Bawi nung pai lai a gen, i ciamteh lai hiam thei keng na. Vanleng pen, gamla panin leng gol mahmah. a gamlapi panin ah en leng gol mahmah. Ei ang a, a gei pan en leng bel ka laisai hi cia pha thei ding maw ci a. In Topa tawh kigamla zong a tua dan hi lian. In vanlengkuai na sep den tel mahmah ding mah tawh, vanleng gol dan. In Topa golna zong a nai-ah i om tak ciangin a kitel semsem hi in. Topa tawh i gamlat leh Topa a gol lam kithei lo thei hi. Tua manin ah, in Topa tawh i nai ding pen a thupi mahmah cih zong a kiphawksak hi ni in ah. In den ah i kipulaksa teng kum 10 cinna noptakin ah i zat theih nadingte ahi zongin, hong tung ding nipi, nipi sawnte, tu kha, tun nipi nih nei lai suak hi in ah, tua khempeuh Topa in ah ompih nading tua thungetna phawk ni in ah, tuate 2021 pen kha nih val bek a nei lai suak i hih manin ah Topa in ompih nading in, i Covid pen bel om pianpian lai hi mawk in maw. In i state lamate khawng in ah pawlkhat a hun na khat ding ciangtan ding cih khawng, a mi ciangtan ding cih khawng zong pawlkhat themthem a kigen khawng kiza in ah bangmah khaktanna om het lo a, lungdam bawl khawng zong hun nuam takah i zat theih ding pen thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang e. In, tuni mungnote pa ta teng dam kei ci in ah zani kei kiangah message hong khak in ah, tua zong thungetna phawk ni maw. Amau, a lady teng bel dam dan hi tuak in. Amau pa ta teng in, a pha lo in ah, buhkhuh vei in ah, na tolh in ah om hi ci in ah gen in ah tua teng zong thungetna phawk ni cih hong pulak nuam ing e. Nusuakte tuni hong mu kei mah veng e. A pai man lo hi zaw maw. Dam mate. A dam leh lungdam hang e. Kua e? Oh, hi maw? Oh, suan in dam a ci. Nang dam. Oh, ok, ok. Ai ve le, ai ve le. Dam lohna dang khat zong om thei mah inteh. Biakinn hong tung luaite maw? Hi mah e. In tua lo, pawlpi sung khualzin teng dong phawk ni maw. I gengen le Benji zong a nasepna tawh East Coast lamah a na zin dan hi tuak in ah. In kithuza vet lo in a kigengen ciang amah nasep hua lamah laih ding dan hi in cin tu laitak a khualzin a om ai ciang tua zong thungetna phawk ni, sangkah sangnaupangte a zong phawk ni cih pulak nuam hang e. In tua ciangin ah pawlpi i mission te zong Topan thupha hong piaksak in ah, in tuate sumkhaknate khawng zong Topan thupha hong piaksak in maw, nung teng bang ka khak uh hi in ah, bangci dia, lem bilbel Western tawh khak in ah, huatak pan a Sia Cin Sun Mang in ah hong huh in ah, a man na na thohsak in ah, tua teng khawng tawh hong lem toto ci ni maw, in Pasian in hong ompih cihna hi. Tua hi kei leh nung bang buai man ding a ve, khasum piak dan ding khawng, khak dan ding khawng buai mahmah ding ci-a i om laitak Topan ah thupha hong piaksak in ah, tua zong lungdam ko hang e. Tua ciangin ah, i mipih i sapihte, i unau sanggamte zong tu laitak bang lauhuai dipkua patauhna tampi tak om. In galkap gitlohna hang a, a nasia mahmah ci ni in ah. In tun a khamtung gam teng, tua Kaya gam teng, khamtung ka cihte ei lam tawh north lam le hua lam south lam zong kumpite nak vat mahmah ai ciang a. In tua teng zong Pasian man a ompih a, a PDF te zongin, mipi lam pan a pang khempeuh ci ni, Topan a ompih ngiat nading zong, tua zong thungetna phawk ni in ah. Tuate i mipih i sapihte mah, i unau sanggamte mah zong tuni ciang dong i thungetnate kong pulak zelzel mah bangin ah, Topan hong kem a, Topan ah eite in ah i lunghimawh bek hi lel in maw, i lungnuam kei cih ciang bek hi lel in ah, ei cih theih khat zong om lo, Topa hong huh in i cih pen, Topan hong dawng pen, kei bang ka lungdam cih takah dam. Aw Pasian, kote bangmah hi lo veng mah tawh ka cihcih hi in ah, a yang Topan hong mangngilh het lo in ah, den a mamang lasak dan a hong pomcip kei hi in ah, ei hong huai kei hi cih pen phawk hang in ah, in thungetna khiam lo ding hi hang. Topa tungah lungdam kohna tawh Topa tungah ngen toto lai ding hi hang cih pulak kawmin thungetna i vekin ah nei khawm dingin ah hong zawn nuam ing ei. I lungsim khempeuh Topa lamah pia in ah thungetna nei khawm ni. Note nih le thum kithutuakin keimah min tawh na kikaikhop uh ciang note laizangah om hi ci-in ah Topa Jesu nangmah kammalte muangin le Topa a beisa na ompih nasate hangin lungdam ko-in na mainuai ah khatvei hong kun kik ung. Pasian, kote gina kei ung. Topa Pasian, nangmah maicih thadah mimal khat le khat kikal nangawnah zong Topa a cingtak ka om kei uh a, kihawmthawh vive hi a, Topa Pasian gina kei ung. Ahi zongin nang Topa mimawh mikhial hi ci het loin kote thumna taunate nong dawng a, Pasian nong hehpihnate ka muh manun ah lungdam thu kong ko phapha uh hi. Na minthang tawntung ta hen, na vanglian tawntung ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin hih leitungah a diakdiakin ka pawlpi sung uah, ka mi ka sa sung uah, ka gam ka lei uah, America gamah Topa hong tungsak ta in. Topa Pasian, nangmah hehpihna hangin 2020 kalsuannate kha 10 kha, tuni ni 10 ciang bang Topa nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Kote hanman, kote hoihman hi zenzen loin Pasian nong hehpihna hi a, natna satna, lauhuai dipkuat patauh theihna kawmkalah Topa nong kem a ka lung uh a dam mahmah hi. Pasian, na pawlpi nangman nong huai a, nong kem a, nong kalsuanpih a ka nuam uh hi. Tun zong Topa, a sawt loin kum 10 nong kalsuanpihnate lungdam koh ding geelna ka nei uh a, hiah pakhaite nusuakte in zong lungdamna tawh nek le dawn a vaihawm sotnopna khempeuh zong thupha hong piaksak inla, Pasian, amau kamciamte, gensate a tangtun zawh nadingin zong Pasian nangmah mah in ah tha hong guatsak inla, a sep a bawlnate ah thupha hong piaksak a, aw Pasian nangmah mai-ah, aw lungdam kohna a lui theih dong ciang Pasian nangman hong makaihsak in. Tua mah bangin Topa, kum 10 cinna lungdam kohna tawh nangmah phatna late album in bawl ding ka geelna khempeuh zong Pasian nangman ompih inla, a kihel ding mi khempeuh Pasian nangman a thupha hong piaksak inla, aw Pasian, hih nangmah phatnate hangin nangmah minthanna kilah nading hi ta hen. A kihel ding na tate zong cidam ludam nang piaksak inla, paisuk paitoh nading, aw geelna khempeuh zong nangman ompih ngiat dingin na khut sungah kong ap phapha uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, hong tung ding nipi, nipi sawnah, aw Topa ZBCA Sunday ahi zongin, Topa Pasian, nipi tawpna ah Pastoral Appreciation Day ci-in Pasian nasemte pahtawina nipite zat theih ni ngaite khempeuh zong Pasian na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangmah in ah na tate hong makaih inla, nangmah sungah lungdamin, nangmah sungah kipakin, na min hong phat zo na tate ka hih kim nadingun Kha Siangtho in hong makaihsak tawntung ta in. Aw, tua mah bangin ZBCA gambup sungah sep ding bawl ding kalsuan nadingte geelnate zong thupha hong piaksak in. A diakdiakin ZBCA Sunday ah, aw Topa, sia nei lote Topa Pasian veh ding, Topa nangmah min tawh Topa kalsuanpih nading geelna khempeuh zong nangman thupha hong piaksak inla, khualzin gamvak ding sia le, aw, upate khempeuh nangman hong makaihsak inla, a kalsuanna a sikna na ah Pasian nangman hong cin hong kepsak inla, buaina nawngkaina om het loin nangmah in ompihna a lamdangin ah hong ngahsak ta in. Pasian nangmah hehpihna, Topa Pasian kicing a, ZACC pawlpi thupha nong pia a, tuni ciang tan nangman nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Aw, nangmah gammial adingin Pasian nasepna ka neih uh Kawlgamah Pasian nangman a thupha nong piaksak a, U Seng Win ahi zong, Daw I Tawng ahi zongin, amah tawh seppih lawm le gualte, aw, missionary a kuan, khamangthang vei a a sem khempeuh adingin ah thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah hih hun sia sungin ah nangmah hun hoihnate, aw Pasian, mite mai-ah a lakkhia zo ngiat dingin thupha hong piaksak inla, nang thei lo mi tampi takte nangmah hong muh nadingin zong thupha hong piaksak ta in. Pasian, na khut sungah kong ap uh hi. A diakdiakin Kawlgam galkapte gitlohna hangin kumpi aana sutin, tulaitakin ah gamsung buai-in, Topa, galkap gilote lauhuaina pan ahi zongin, aw, Covid natna, pulnatna panin ah lauhuaina pan ahi zongin, ka mi ka sate uh, ka u ka nau ka sanggamte uh, aw, Kawlgam bup Topa buai-in om laitak hi a, Pasian na hehpihna na tate adingin kong ngetsak uh hi. Aw, natna satna thuakte, Pasian nangmah in ah damna nong piaksak ding na hehpihna kong ngetsak uh hi. Kimat kihenna thuakte, aw Pasian nangmah in ah nong hehpih a suahtakna nong piaksak ding thu kong ngetsak uh hi. Aw, satna vuakna thuak a, a liam a bai khempeuh zong nangman, aw Topa, na na hehpih inla, damna hatnate hong piaksak ta in. Aw Topa, bawlsiatna hangin sihna manna thuakte zong a dah a kap khempeuh nangman ah hong hehnemsak in ci-in na khut sungah kong ap uh hi. Aw Pasian, bang hangin ahi bangin piang cih koten ka tel zo kei vua. Topa nang na khempeuh na thei a, kote adingin a sia gel lo na hihna, aw Kawlgam adingin ah gam thupi a suah theih nading, gam hoih a suah nadingin Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a sawt lo in ah kumpi pha, kumpi hoih, nangmah hong it hong zahtak mite mah in ukna ngahna a neih theih nadingin tuni in ah Topa thu kong ngen uh hi. Bang hang hiam cih leh nang thei kei leh Topa nangma deihna tawh pelin, Topa ci le sa deihna tawh kalsuan kha ding a, aw Topa na mai mu lo ding ahih manin Pasian nangmah a it a zahtak mite mah in makai ulianin dinmun hong lak theih nadingin zong thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Aw ZACC pawlpi thupha nong pia a, nong kalsuanpih a ka nuam uh hi. Topa hih bangin ah biakbukte ka zat theih nadingun Topa itna tawh hong kawm inntek pawlpi Balavat Pakchiate zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, inntek pawlpi ah Topa tu ciangin na koih Pastor Bat mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, aw a seppih upate, numeite, khangnote a kipanin pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Pasian nangman ah thupha hong piaksak inla, na hoihna tawh na tate hong makaihsak ngiat ta in. Nangmah adingin na lianpi sem zo semsem dingin nisim a nuntakna, a kalsuanna, a sep a bawlnate ah, aw Pasian nangmah gam le lei adingin mapanna khempeuh nangmah minthan nading hong hisak ngiat ta in. ZACC pawlpi zong thupha nong pia ka nuam uh hi. Pasian nangmah nasep Topa keimah mah in nuntaknate zong a thakin Topa nangman hong puah hong zun inla, nangmah thu tawh hong muam inla, na tute nang deihna bangin ah na thuman lampi ah, aw na thuman ahi na kammalte tawh makaih zawh nadingin Pasian nangmah mah in ah hong makaih in. Tua mah bangin hong huh dinga nang koih pawlpi upate, numei lam makaite, khangno lam makaite a kipanin committee tuamtuamte khempeuh ahi zongin, Sunday school lamte ahi zongin, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Pasian nangman a thupha hong piaksak a, aw Pasian na kammalte za-in na kammalte nuntakpih ngiat dingin pawlpi mi a neu lianin thupha hong piaksak ta in. Tua manin Topa hih ZACC pawlpi in Pasian nangmah a um, a um lo mite mai-ah na khuavak a tangsak ngiat dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Pasian tuni-in ah hong pai nuam napi-in nasepna hangin hong pai zo lote zong thu kong ngetsak uh hi. Mailamah Sani nipi tawlngakna off day ngah nadingin thu kong ngetsak uh hi. A kisap ahih leh zong Pasian nangmah in ah, aw nasep hoih nasep pha zong Topa hong piaksak lai ta in. Aw Topa Pasian, damloh hatlohna hangin hong pai zo lo ahih leh zong, cin ahi zongin, nusuak ahi zongin ka phawk khak uh, mungnote pata teng ahi zongin, Topa Pasian nangmah in ah tuni-in ah damna hanna hong piaksak ta in. A sawt loin zong cidam lungdamna tawh Topa Pasian mabante zom bek tham loin biakpiaknate ah, nangmah nasepnate ah kihel kik zosak ta in. Pasian Topa nangmah hong phawk kha lo a, Topa Pasian biakinn hong pai zo lote thu kong ngetsak uh hi. Pasian hih hun, hun nunung hi ta a, lauhuai dipkuap a tauhna tampi tak om kawmna kalah Pasian na hehpihnate hong phawk theisak inla, aw na awte zak theih nadingin Pasian nangmah Kha Siangtho mahmah in a kha bilte uh, a kha mitte uh Topa hong honsak ngiat ta in. Na awnem tawh sapna awte a za thei dingin hong hehpih lai in. Pasian na khut sungah kong ap uh hi. Topa nuam ung ei, tuni biakpiaknate tua ciang nong kalsuanpih ka lung uh dam a, Topa nangmah minphatna kong neih nading khempeuhte zong na minthan nading hi ta hen. Tuni na kammal pulak nading khempeuh zong nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat a, na minthanna mimal kim i nuntakna hong kilangsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thute ngenin na khut ah thakin ki-ap ung, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Na sak kik ni maw. Ena, bang pen ahi ta tua Levi pan hong niam tuk ci pen maw, tawpna la ding. Dena i phatna sungah i sak mah bangin ah, ei gina lo hi mah ta se leh Pasian in ah miginate tawh a kikim dingin ah hong koih a, hong lamsang ahihna thu tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua manin ah Pasian angvanna cih thulu tawh tuni-in ah thu gen ding hi hang. Topa kammal lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Pasian angvanna cih pen kua teng angvan a, kua teng angvan lo hiam cih, tuni i Lai Siangtho sim nading kong tel. Sawltak a lian 10, a neu 34 le 35 hi ding hi. Ahi zongin ah i gen ding thu pen a neu 1 pan a, Sawltak 10 sung bup ci leng zong kikhial lo ding maw. Tuni a i gen khop ding, i lungngai khop ding pen tua hi in cin, Lai Siangtho simna nei pah ni maw. 34na ah, tua ciangin Peter a kamka in thuhilh ding kipan a, Pasian in kuamah angvan tuam nei lo in, ci lian hi. Tua ahih manin ah i thulu pen Pasian angvan cih pen angvan tuam nei lo, khen nei lo. Hih pen bel ka tuaci deuh ve aw, hih pen ka behte hi ve aw, hih pen ka minamte hi ve aw ci-a Topa'n angvan tuam nei lo ci-in ah Peter in hih lai-ah teltakin ah na na gen a, 35na ah, kua mi kua mi hi taleh amah zahtakin a manin a gamta mi khempeuh a sanna thu teltakin ka thei hi. Hih pen Peter in ah teci panna hi zen ahi ve. A kam pan a pulak. Bang hang hih kam ci thei hiam cih leh, aman tel lua. Topa aw za ngiat hi lian ei. Tulai-a ken tel lua a cihte bel a tel takpi hiam bel thei keng in maw. Peter in bel Pasian aw za lian, Pasian hopihna lian za ahih mana, nak tel lua ahih manin ah hih kammal a na gen ahi. Hih kam a pulakna a mun pen koi lai hiam cih tak ciangin ah, Sicilia gam a om Italy te galkap mangpa, Italy i cih pen Rome te ahi ve. Galkap mangpa Cornelius inn a tun tak ciangin tua kam a na pau ahi ve, tua lian teng maw. Tua ahih manin ah Italy gam galkap Rome mite cih pen Israel mite in ah minam dang a kiciamteh Gentile mi sungah a kihel ahi ve. Tua manin ah Peter in hih kam a gen tak ciangin ah i ngaihsut ding thu nam nih om a, Pasian angvan tuam minam khat om a, Pasian angvan lo minam khat om cih pen a man tel lua. Tua manin ah a paina pa inn pen, dena i gen mah bangin ah Rome galkap mangpa, Rome minam, kam dangin gen leng Israel te in ah Gentile mi ci a, Pasian thei lo mite, ahih kei leh Pasian tel lo mite cihna na hi mawk ahi ve. Tua manin ah Israel te tangthu a i et tak ciangin Israel te pen Pasian i teltuam, chosen people ci ngiat ahi ve Lai Siangtho sungah maw. Lai Siangtho lui na sim leu cin Abraham a kipanin ah Pasian in ah na na teel ngiat a, tua i suan le khakte khempeuh pen ka teltuam i tazi lah ci ngiat a, aman huai ngiat, aman angvan ngiatin a om minamte ahi. Ahi hangin ah hiah Cornelius inn ah a pai tak ciangin ah a teci panna hong kilamdang. Kua mi kua mi hi ta leh amah zahtakin a manin a gamta mi khempeuh a sanna thu teltakin ka thei hi, ci lian. Tua pen Pasian i teltuam minam sung pana mi khat hi zen ahi ve. Peter pen Israel minam ahi ve. Israel minam ahi ve. Hih thu a pianna i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Sawltak a lian 1 ah sim lehang, Sawltak a lian 10 a neu 1 panin a sim leng om in cin, na en na sim leng, ken ka sim nop pel a nihna hi in ah, tua pen bang hiam cih leh, amah biakna a hahkat mahmah mi khat hi a, a innkuan bupun Pasian bia uh hi. Tua lai-ah amah i cih pen, dena nambat khat kong sim lohna om pah in cin, Cornelius na na hi a, amah omna khua pen Sicilia khua a om Cornelius galkap, Roma te galkap, Roman mi, galkap ulian ci-in ah na na gen a, tua Cornelius pen biakna a hahkat mahmah, Pasian bia. Tua bek tham lo a, a zomah sim suak leh, amah in Jew mizawngte huh nadingin nakpi takin na sem a, hih bel a themkhat amah i a flow, a lai dan in a en leng pen a nasepna khempeuh pen huh nading cihna na hi lo zaw ai maw, tua pen i theih dingin ah. Na nakpi in sem a, ahi zongin ah mizawngte zong huh nuam a cihna maw. Tua ciangin ah Pasian kiangah thu ngen tawntung mi khat ahi hi. Hih pen a tel dingin ah Manglai sungah en leng, he and all his household were devout. Devout cih pen devotion i cihcih tua pan a hong pai ve. Pasian bek lungngai devotion i cihcih pen maw. Minute 5 sung Pasian devotion bawl pang ni cih, tendang hawh ni cianga. Bang hang hiam cih leh Pasian pen lungsim khempeuh piak ding pen haksa mahmah hi ve. Thunget sau le bang pawlkhat heh nuam hi lai maw kai ciang maw. I lungsim sungah thunget sau bang om leh i lungsim sungah a dangdang ah na tai khawng om thei ai cianga. Pasian kiangah direct a kizopna tawm mahmah hi ve. Tua ahih manin ah hih devout i cih pen bang hiam cih leh devotion pen hih pan a hong pai hi in ah Pasian tawh kizopna lian ahi ve. Cihnopna hi ah, hih Cornelius pen amah Pasian tawh kizom bek tham lo ah, all his household ci ve. Household cih pen hi ah bang gen nuam hiam cih leh a innkuanpih cih cianga a zi a ta bek hi loin a nasemte khempeuh zong a cihna hi e. Household cih ciang maw, a innkuan sungah om khempeuh hi thei, a cihnopna hi thei ka cih ciangin ah, uite ngeu, zawh ngeute nangawn tel thei dih leh a gen ding hi lai ve tuate pawl a cihnopna maw. Tua ciangin ah dena a nihna, he gave generously ci hi ve. Generously cih pen Kawlte'n ah ye ye yo yo ci. Ye ye yo yo i cih pen piaknopna lungsim, huhnopna lungsim a cihna hi ve. Tua manin dena ei lai sungah a genna ah na nakpi in semin mizawngte huh ding a cih pen a gennopna pen piaknopna lungsim takpi nei hi ci-in ah gen a, generously to the people and pray to God regularly. Regularly cih pen amah nasep pen en pongman a a nei ve maw, pawlkhatte. Tua dan a aman thunget pen nasep a nei cihna hi ve. En thunget nasep in a nei i om zo hia? Ka thunget hun ci ngei cia. I nasepnate a bel, i dialkhute pawl in bel ka thunget hun tung cia pai, ko nasep lai bang om mai ve maw, kha lai bangah. Ei sungah thu um mite nih ka thunget hun a tung kei ve aw cia, i nasep maban khawl paka thu a va ngen i tam ding hiam thei keng in ah. A yang Cornelius in tua dan a sem hi ci mawk ahi ve. Tua pen kei gen hi lo maw, Lai Siangtho hi ah, Lai Siangtho sungah a om hi pah. Ok. Tua ciangin ah dena khatna hi ah hong gen kik panin ah Caesarea khua Cornelius a kici mipa, dena pa maw. Tua pen Italy mi, Italy ci pen Italian in ah kigen in, a yang a Rome, tu laitaka Italy te khuapi pen Rome ahi ve. Italian te pen Roma i cihcihte maw. In Topa Jesu hun lang bangah, hun lai khawngah bangah amau pen ka laisai a kihihsak dan ding uh ana nei hi mawk ahi ciang maw. No bang kisa ci ko Roma mi citizen mawkmawk hi lo maw. Tun Paul khawng bel citizen ngah in ah, citizen ci pen ei zong citizen phi a ngah dan a ngah bek in ah, amau pen Roma gam mi ngiat hi zen ahi ve. In tua laitak lian bang kisa thei ding in ah, kiphatsak nading, leitung kiphatsak nading in ah ngaihsun leng a kiphatsak theih dan pen galkap ulian hi lai. Kuamah thusim nuam kei leng pen a ci ding hi lian ahi ve. A yang hih pa pen dena a lian nih ah a na gen mah banga biakna hahkat ci. Biakna hahkat pen tua amau thu um lo mite tawh hi lo in ah, amah pen tua laitaka Jew biakna, Jewish, Judaism a na bia hi ta hi ve. Pasian tawh na kiho ngiat, Pasian pen hopih ngiat. Tua mah bangin ah Pasian biakna hahkat cih pen thu ngenngen bek a in ah a dangte sem nawn lo cih zong hi lo ahi ve. Hih lai-ah i et tak ciangin ah maw, tuni in ah tha i kipiak nop pen a thu ngenngen peuh leng cih hi lo in ah, na khempeuh hih lai-ah a kizawi ton pen hong kilang ahi ve. Tua manin ah thunget, biakna a hahkat mite in thungen ding a, tua ciangin ah piakkhiatna zong hih lai-ah hong om pai ve. Pawlkhatte Pasian adingin ah hat a sem nuam mahmah in ah, ei hong piakkhiatna a cil cih taka cil cih zong man lo, tua zong man lo. Tua manin ah Pasian ading na i sep tak ciangin ah i lungsim, i pumpi a vek a. Tua manin ah Topa Jesu in ah na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh it in a cih ngiat pen tua teng a kigawm ahi ve. Tua teng kigawm ngiat. I lungsim ciang bek tawh hi lo ding maw. A hoih sam e, thei sam e, ci a phat ding ciang bek hi lo in ah lungsim tawh et ding. Na hatna khempeuh cih pen den a i gen, hatna hong piakna tungtawn in ah i lawhnate tung pan a Pasian itna a it thei ding, itna a lak thei ding a cihna hi zen ahi ve. Tua manin ah hih Cornelius pen tua bangin Pasian, hih ei den a lai sungah, ei a sungah fear, hih a pa maw, devout and God fearing ci. Pasian kihta ngiat, Pasian kihta ngiat. Den a zong hih a padal tawh ko kiho in ah Pasian kihtak ding pen a kisam ngiat. Kihta cih ciangin ah Pasian mai-ah i om tak ciangin bang ci ding hiam cih leh, kihta i cianga ei hih nop peuhmah hih kha lo ding cihna hi zen ahi ve. Sangkah sangnaupangte zong ei na khat kei pen inn ah om cianga ki-control thei lo i ven maw. A yang sangah va en lo ciang ka lai siamahte in hei a ci lian le pen a tang zong tang ngam lo a om lua i ve. Tua pen kihtakna i ve. Tulai thu um mite in ah Pasian kihta pen tawm mahmah, den a padal tawh zong kigen in ah Pasian bel thei kei, kihta vet lo. Pasian bel biakinn sungah zong om kei in ah utbut a hih pen Pasian kihta lohna hi ve. Biakinn sungah tung in ah phone khawng a lawnglawngte khawng zong maw, Pasian a kihta lo sungah a kihel ahi ve. Kong gen khak leh a kipuah pah ding hi lel, haksa lo tuate maw. Biakinn a pai pen Pasian devote, Pasian tawh kizop nading a pai ciangah a dang na gei a te he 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 na nuih satsan le tua zong Pasian tawh kizopna hi lo. Thu dang peuhmah ngaihsun lo ding cihna hi zen ahi ve. Pasian kihta hi cih pen. Kong muh man a kong gen khak hi in ah, kisuang bek keng in ah. No na kisuan thei kei uh leh no a sum ding hi yau lel maw. Ok. Tua teng a post uh cin in ah. Hih lai-ah Pasian in den a Peter in ah a teci panna pen bang hangin ah tua ci teci pang thei hiam cih leh, den a Cornelius pen khatvei nitak khat nai 3 hun pawl, amah i thunget hun pawl ahi ve tua pen maw. Aman pongman a den a regularly ci in ah nai 3 sun ciangah nai 3 ciangah pai in ah thu va ngen zel dan in ah, ni khat a thunget laitakin ah ci ahi ve maw. Mangmu a Pasian vantungmi khat hong pai-in amah kiangah, Cornelius aw, ci-in sapna teltakin a thei hi, ci zen ahi ve. En thu ngenngen Pasian i hong hopihna teltakin i zak i om ngei hiam? I zak nai kei leh Cornelius thunget tawh hong kilamdang kha ding hi. Hi mawk ahi ve. Bang hang? Aman Pasian deih bangin ah Pasian bia a, Pasian kiangah piakhia a, Pasian adingin ah piakhia a, thu ngen in ah tua bangin a hih tak ciang Pasian in, ka laisa hih pa thupi e ci a, Pasian in hopih hi zen ahi ve. Tua manin ah i thungetna Pasian aw i zak nai kei leh Pasian ading i kisapna om lai. Pasian lampang adingin ah bang kisam hiam cih ei le ei i kisit ding kisam cih pen tuni-in ah a kiphawksak kawm hi hang ei. Hih lai-ah Cornelius Pasian in hopih lian. Cornelius, ci-in ah a sap tak ciangin ah amah zong Pasian aw a zak cilna hi pah. Nidang zong za ngei lo. Pasian in bang gen hiam cih leh, tu-in Joppa khua-ah mi sawl inla, Simon Peter kici mipa samsak in. Pasian aw zakna zong maw, khat veivei ciangin ah pawlkhat in aw za ci-in ah a laisai a tuamtuam khong hi in ah, om thei mah inteh tulai-a Pasian aw zak a tuamtuamte maw. A yang Pasian kiang pan ai diam bel thei lian khang in. A yang hiah Cornelius Pasian aw a zak tak ciangin ah Pasian in a hih ding tangtakin sawl lian ahi ve. Hiah en lecin tun Joppa khua-ah om a mi zong gen pah lel ahi ve. Simon Peter a kici mipa samsak in. Tel loh nading khat zong om lo. A min zong thei, a omna zong thei hi lian ahi ve maw. Tua ciangin ah tua mipa pen tel gen mahmah lai. Tua den a ciang tawh man lo in ah na pai nading a mun zong, tua mipa pen tuipi gei-ah teng savun nim nasepin a nei Simon, den a Peter ahi nawn lo maw. Amau Simon tam mahmah in, ei Kawlgam ah zong Simon khawng om kei tai ciang maw. In America zong om e Simon bel maw, ei theih zong om e ciang a. A yang hi lai a bel Simon Peter cih zong khat om, tua den a Simon dang khat zong ci ni maw. A inn ah zin tungin a om ahi hi. A tunna inn zong gen lian. Address tawh a puak lian ahi ve. Tua manin a Pasian aw za ci a upmawh khawng tawh, tua, tua, tua cih khawng hi dek suai lo ding. Pasian in hong hopih leh, Pasian in a hih ding, a detail, na hih ding khempeuh hong gen hi pah lian. Na pai nading mun zong hong gen ding, na kimuhpih ding mi zong hong gen ding, a zin tunna inn nangawn dong hong hilh ding hi cih pen hih lai-ah kimu hi. Tua ahih manin ah, hih pen a neu 7na paisuak in ah, pawlkhat hong kan ing in ah, a yang a ka kan pen a dang hi lo in ah, ka gen nop point teng, tua teng khempeuh a vekin ah gen ni ci leng, tuni ihmut cim man kha ding pawlkhat maw. Tua hi ciangah ihmut cim man lo le a, 7na a bang gen hiam cih leh, tua teng a vaikhak khit ciangah, Cornelius in zong vantungmi kiangah, vantungmi paikhiat khit ciangin ah Cornelius bang sem hiam cih hi a, 7na en pah leng. Tua khit ciangin amah kiangah thu a gen vantungmi paikhia a, Cornelius in zong amah innsung nasemte nih le biakna a hahkat mahmah ama sawltakin a neih galkapte khat sam a, ci lian ahi ve. A ut peuhpeuh sawl thei lo. Dena samsak in cih Pasian i order a ngah tak cianga, aman zong mang pah lian. Mang pah lian inah amah nasem tampi om ahih ciang innsung nasem nih sam pah. Dena a inn, the household pen amah Pasian bia, Pasian kihta hi cih pen aman a train sa ahih cianga a innkuan sungah tua nih pen amah a muan mahmah hi pah lian. Tua cianga amah galkap bu ahih maninah galkap bu hihna tawh amah i nasemte khat sung pana zong Pasian biakna a hahkat mahmah ci ve, Pasian a it mahmah ci ve. Biakna hahkat cih khawng mawk hahkat thei lo hi. Pasian it kei leh maw, kimawk hahkat thei lo. Tua khawng ahih kei leh biakna khawng mawk, a hahkat mawkmawk khawng om khak leh pen, gentehna banginah, musician te gen pak lehang, no cihna hi lian lo maw. Ahih khak leh zong a kipuah dih pah lel haksa lo. In, kei ka lasa ding ciang, lasa khit ciang a tai ziau in, hua lam a thu zong ngai nawn lo cihte pawl. Tua pen biakna hahkat, music lam hahkat ci ni maw, biakna hahkat lam zong hi lo inah. Tua dan hi lo ding cihna hi ve. Biakna hahkat cih ciangah, biakna tawh kisai khempeuh, biakpiakna a lui nak leh, lasa ding ci leh sa ding, ei hun, en bangmah i pau ding om kei leh zong phamawh lo. Amah i, hih biakna hong kimakaih dana, a man dong, aw zui ding, a ngai ding leh zong ngai ding, a gen ding a hong kisai leh zong gen ding, cih hi lian. Tua maninah biakna hahkat cih pen a khempeuh ah, dena i gensa mah banginah, thunget zong hanciam ding, piakkhiatna zong hanciam ding, hanciam ding, Pasian zong kihta ngiat a, Pasian Cornelius banga a om cihna hi mawk ahi ve. Tua maninah Cornelius in na a sawl tak cianginah mi mawngmawng na na sawl lo. Tua mah banginah tulai pawlpite ah zong na i sep khop tak cianginah upa khawng ahi zonginah a kiteel tak cianga, a kilawm e, kum tam e ci-a teel ding na hi lo ahi ve. Tua maninah biakna hahkat mahmah mite bek mah inah sawl ding ahihna hih lai-ah zong hong kilang ahi ve. Tua maninah Cornelius zong, mawkmawk, tua bang mawkmawk hi thei lo cinah, aman teel ngiat pah lian. Nang pai cinah, tua mi thum teng sam inah bang ci hiam cih leh, a thupiang khempeuh amaute kiangah gen khit ciangin Joppa khua a paisak hi. A thupiang ka cih pen dena, a thunget lai-a Pasian tawh kihona, Pasian i sawlna khempeuh detail in a gen. Na pen kimawk sawl lo. Nang sep ding, nang sep ding, tua, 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 ci-a aman hoihtakinah gen inah tua Simon Peter a samsak dinah sawl. Pai dinah Simon Peter kiangah huate tung dinah, bang a leh ka Topa nong sawl teel pak kei veng aw, nang pen Simon, inntekpa maw, nang pen Peter maw, teel nawn lo a pai cih bang om niang nuang lo, hi niang nuang lo cih bang om lo. Tua maninah tua dinga Cornelius inah tua, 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 tua cinah detail inah a thupiang khempeuh teeltakinah gen hi ci. Tua maninah hih pen bang gen nopna hiam cih leh, makaite zong na i sep tak cianga kiteel cian mahmah ding kisam na khat peuhpeuh i hih tak cianga, i sep zia ding, i bawl zia ding, tua, tua, tua ci ding program i hihna khempeuh pen ei ut thu a hih ding hi lo in ah, Pasian in hong piakna tungtawn a, Pasian in tua teng sem. Ia, Cornelius in bangmah behlap khat zong om lo hi ve. Tua pai inla, tua tengah an ne phot inla ci khawng dong, tua kawm teng khawng dong gen se lo in ah, Topa i sawlna bang lian a, a gen. Tua makai kician i hihna zong tua hi lian. Tua thupi mahmah. Tua ahih manin ah, tua khit ciangin ah hih Joppa khua pen Cornelius te omna Caesarea tawh gamlatna, hih pen bel GPS pan a, Google Map pan a ka et diau hi in ah, kilo 69 pha ci. Kilometer maw? Kilometer 69 hi in ah, tua laitak a i mawtawte om lo in ah, a yang a 48 minutes pen tua mawtaw tawh pai ding a, a na gen nai ve. Minute 48 lampi maw, tua lampi tu laitak a, let's see, tu laitak a pai ding hi leng, tua tawh kitung hi ci ve. Ei leng bel nai khat bang hawl ding in a seh le hang. Pawlkhat maw? Kei bangin hawl le bel minute 48 le nai lang a tung ding ta pawl hi leuleu. Ci khawng. Pawlkhat om ding ci o. En. A ticket a ngah zong pawlkhat om ding ci o. Tua hun lai-a mawtaw om peuhmah lo mah tawh. Sebeng zong om nai lo hi mawk ahi ve maw? A yang a bawng leng, sakol leng, leng bel om in ah. A yang a amau pen tua laitak khualzin mite pen a tamzaw van puak ding om kei nak leh khe tawh pai hi den, hi lian ahih ciang a khe tawh pai uh ahi ve. Kilometer 69 cih pen a tai in ah 39.1 ci ahi ve. 39.1 mile. Tai 40 ci mai ni maw? 39 mah ci lel ni e. 39 hi in ah, tai 39 pen pai ding cih pen tote inn mahmah a sawl a, a kipai kei leh maw, tai 39, tai 40 cih pen ni nih lam hi mawk ahi ve, ei lam tawh, khe lam hi leh maw. Tua ahih ciang a ni nih kipai. Pai lam ni nih, ciah lam ni nih. Ni li sawt. Thumang mahmah uh, tua a nasemte pen. Pai lel. A dena kong lak pen amah i distance i theih nading a kong lahna hi maw. En tu laitak a distance bel kikhel peuhmah lo ding. Hua hun lai le tua pen maw. En kikhel peuhmah lo in ah. A zing ciang Joppa khua ah amaute tun dektak ci, a zing ciang ci maw. Tua ni a sawl pai pah. Tua ciangin ah a zing ciang amaute a tun dektak laitakin ah bang ci hiam cih leh, tua laitak sun laitakin innkhum zangah Peter kahto hi ci. Innkhum zang, innkhum zang cih pen inn, hih inn tung khuh tung hi lo ei maw. Ei lai-ah innkhum zang ci-in ah amah Mangten bel upper room ci-in ah nei in ah, a diakdiak hih a that khu dan suak ve. Ei inn lamah i dan leh tun hih nungah a dan om dan ah maw. Amau inn lamte in ah koici lam hiam thei ken ah, a tung pen a special deuh na lam in ah tua tung khawng pen thungetna khawng ah a zang uh hi in ah. Tua zong tua thungetna a zang hi pah lel in ah Peter in ah thungen ding ah a paito hi ve. Tua thunget hun nai 2 nai 3 kim teng. Hih Israel ten zong tun hi ah, i dialkhute in ah a zat pen hih Israel te, Judaism te pan ah a lak veve uh ahi ve. Lai Siangtho Lui sung amau ze, nai ciang ah maw. Ni khat ah thum vei thungen ding cih khawng amau. Tua pen Lai Siangtho Lui pan ah a na lak uh ahi ve. En bel an nek thunget nih vei sim pai in ah zan thunget, lup thunget, zing thunget tawh, li vei bang ci kei nong vial in tuate pa lo hi ei maw, tua thunget a cihcihte. En ah, en tua pen Peter pen ka om maw in ah, inntekte in ah an pia ding ngakngak hi ding ahi ve. An lah lawmte in ah uke a ke ci nai lo, daksan nai lo. Ei, Peter, siapa, an ne ni cih sap ding a ngakngak le sam lo ahih ciang a, a hun a et ciang a thunget hun hong tung ta ci ahih ciang a amah zong a gil kialpipi a paito dan ahi ve. A neu 10na teltakin gen in, Peter a gilkialin an duh mahmah hi ci lian ahi ve maw. In, inntekten a breakfast ding zong pia lo hiam bang hiam thei keng maw. A lunch hun mahmah ta pen zong ne nai lo a, in paito in thu ngen dingah a paito tak ciangin ah, tua lai-ah amah thunget hun lian le tua dena Cornelius i a sawl nasemte a tun dektak hun nai mahmah ahi ve. Peter a kahtoh lian le vantung kihong a, sikli nei a pek deda khat a kiu khatah khau kivawhin leitungah a hong kikhaisuk a mu hi. A paito le gilkial kawm ahih ciangin a bang a met a phuai le a mai-ah kina khat pah le, hih na khat dan le screen pi tawh a kilak tawh kibang kei ding ahi ve amah dan maw. En dena i gen bangin amah thungen dingah paito ahih manin a gilkial kawmkawm kalah a mai-ah sikli nei a pek det a, a kiu li ah khau vawh in vantung pana kikhesuk pen mu lian ahih ciangin, tulai technology khang mahmah i cih pen no na en khau hiam thei keng in, James Bond kate bang na sia thei mahmah mah tawh. In bang ei a, i cih yau in i tengah hong pai yau cih khong. Tununga Boeing ka vet ciangin Boeing te i tua vanleng hawl tua 787 te bang a mai-ah i cih screen pen hong dawk yau in tua tung pana a pai nading khong en yau cih khong pen Peter te na zang masa hi gige ve taktakin maw. Tua khong a bawng leng, a sakol leng, engine a kithuah leng, van na khat mahmah zong om nai lo ding lai-a pen tuate na om khin hi gige ve. Pasian in na na zang khin ahi ve. En i theih loh man hi na. En bel ton bel khangto kisalva 2000, tuma kum 2000 lai peka amau a na zang khin na hi. Tua pi pen amah mai-ah, Peter mai-ah hong kikhesuk a muh tak ciangin tua a bek det a et leh bang om hiam cih leh tua tungah ganhing namkim, a bokvak namkim le vasa namkim tasak mawk ahi ve. Tua pen bang hang ta hiam cih leh dena i cih bang digital pen tua Pasian in a na zang lua hi mawk ahi ve. Aman mu lian a muh tak ciangin, ka gilkial tawh hi teng aw e ci. A et leh ganhing namkim mu, a bokvak namkim mu. Tua pana hopihna aw ging khat hong ging in, Peter aw, tho inla tuate go in ne in. A gilkial tawh i ciang a kituak mahmah ding ve taktakin gen ni ci leng maw. Ka gilkial laitak hi mah ei Topa ci a man bawhsuk pah lian lo. Et ciangin ahi zongin Peter in Topa aw, tuate go in ka ne het kei ding hi. A ni ni-in a kingaihsun peuhmah ka na ngei het kei hi ci-in a dawng hi. Dena pek det a tungah omte pen sa namkim hi in a hiang bang sa hiam cih leh Israel te in nek loh ding ci-a a koih sate vive na hi. I gilkial laitak i mai-ah cidamna tawh kituak khol lo. Kei bang sikhum hi sam kei. Mamang na kisuang kei dektak mawk in. Kei bel sikhang hi se mah tawh. En tua hi ciangin a al sim pian khong bang khong om mawk le pen bal, gilkial laitak hi lian le bel bang bang a piang zongin nauh mah cih sin le ci-a tua pen bel a kivat ding hi masa mawk kai ai na. En mamang bang bel aman zong niangtui bang bawl ciangin lim mahmah se ve mah tawh. En bang bang piang te le phamawh lo a den ciang zatui in delh ding ci dan. Tua bel mihing khempeuh hi le. Tun ei bel hi takah i unau i sanggam teng om ei ciangin a kigen hi na. Peter tua ci het lo. Pasian thu amah pen Topa Jesu a up hangin amau pen Judaism tua dena i gen Judah biakna sung pana khang ahih ciangin sanin sa siangtho lo cih khong pen amau a zang vet lo hi lian. Tua ahih ciangin hih saninte, sanin a kingaihsunte peuhmah ken ka na ngei het kei hi ci-in dawng kik lian. Tua ciangin aw ging khat in bang gen leuleu hiam cih leh Pasian in a siangin a gensa khat peuhpeuh a ni ni-in ngaihsun kei in a ci leuleu hi. Leuleu sa. Ei level halai sai tua ei takin a Topa ci-in lengsuk pah ding in mah tawh. Barbecue hong khiat ahih ciang ci-a lengsuk pah lian in val nek ding hi na. A hiang a Peter in ngaihsun sun hi thei kei ve aw Topa na cihsa mang hi pen ci-in gen in tua dan in thum vei vilvel maw tua bangin kilak in tua khit ciangin a thum veina dong kilak khit takin a cih khit ciangin tua a pek det a kila to hi ci ve. Dena i gengen digital a na khatte khong tun ei bang tuate khong i gen hanga ei inn sungah kizang nai dek suai lo ai na. A tuate pen a movie sung khong a i mu bek hi na. A tua hun lai-a Peter ten na na zang khin. Pasian in na na zang khin lua. A tua a kilak toh khit ciangin Peter in ka laisai bang hi mawk a le tua Topa ci-in ngaihsunsun. En leng hiah bang gen hiam cih leh 17na Peter in tua a mangmuhna bang a cihna hiam hi ding hiam ci-in lamdang sa-in om laitak. Lamdang sa cih pen a tel lohna, a gen nopna hi a, lamdang, ei pau a lamdang sa i cih pen maw. Bang hi mawk ding a le Topa? Sa nek lo ding ci-a, na Lai Siangtho lui sungah na gen teng khempeuh la nong koihsuk a, tu ne inla hong ci-a, bang hi mawk ding hiam ci-a ngaihsunsun laitak hi se ve. A tua laitakin ah, aman tua thu a ngaihsutsut laitakin ah, a lungngaih ngaih laitakin ah, Cornelius in a sawl mite in ah Simon inn hong kan kawikawi uh. Dena cih bangin ah Pasian in address pia lian ahih ciangin, tua Simon a kici mipa savun nim nasem ci-in ah, tua pen address tawh hong don ciangin, tua hun lai khawngah inn nambat khawng zong om sam ven teh aw, a yang na mah om in mah lo tangtang ahi tam maw. En tua ciangin Simon inn kan kawikawi uh a, a inn hong thei uh ahih manin a kongpiang uh hong tung ta hi ci. Tua panin ah amau in ah Simon Peter a kici mi khat hih lai-ah zin hong tung kha hiam ci-in ah a dot tak ciangin, hih tua i gen thu pen a tangthu, tangthu cih ciangin ah history ahi ve. Story hi lo maw? History ahi ve tua pen i theih dingah. Tangthu mawkmawk en, penglam tangthu ciangin ah i kiphuah tuam mawkmawkte hi lo. Tua pen a piang taktak thu Lai Siangtho a gen a. En a neu 19-na, tua bangin Peter in a mangmuh a lungngaih laitak, dena lamdang sa-in ah, bang ahi tam maw Topa gen nop pen ci-in ah a ngaih laitakin ah, tua laitakin Kha Siangtho in ah thakhat thu in ah, en uh, mihing thum nang hong zong uh hi. Kha Siangtho in ah Peter na na telgian ta in ah, Kha Siangtho hopihna hi ah, amaute nang kiangah a hong pai ding ka hong sawl ahih manin kithawi in kumsuk inla, lunghiang loin amaute zui pah in a ci hi. Hi zen ahi ve. Kha Siangtho sawlna cih pen, hiah, Kha Siangtho hopihna dena, hiah Kha Siangtho mah in hong gen cin, gen ahi ve maw? A nihna en le hang. Kha Siangtho in Peter hopihna, en in, hih mihing thumte nang kiangah nang hong zong uh hi ci. Amaute nang kiangah hong pai ding ka hong sawl ahih manin. Ci ve. Pasian in sawl ci ve. Kha Siangtho in ah hopih in ah. A yang a sawl taktak kua? Cornelius ahi ve maw? A nasemte sawl pen. A yang Pasian in kei sawl hi ci zen ahi ve. Pasian aw na zak ding cih pen, Pasian in van panin dat a hong hopih lo ding cih pen hih lai-ah a kimu thei hia? Cornelius a nasemte hong sawl, Cornelius in pai in ci-in ah, Pasian in ah Cornelius a sawl pen, Cornelius in ah a nasemte a sawl kik. Hua teng thum in Pasian hopihna za lo ahi na. A yang a, a topa, a bupa, Cornelius galkap mangpa i gen, a man pen Topa thumang hi ci-a na na ciamteh hi zen ahi ve. Hih lai munah a thupi mahmah. Tua manin ah ute naute, leitungah Pasian nasemte, Pasian kamzatte ci ni maw? Pasian sawl mite pen, ta bang mai kei i cih khak mawkmawk het loh ding thupi. Bang ci ta ciangah Pasian nasepna pen Pasian in a kisam bangbang a a nasemte tungah, a sawl mite tungtawnin ah hong kisawl ahih lam hih lai-ah kilang hi. Tua manin ah hih lai-ah Kha Siangtho in ah Peter kiangah zong gen pah lian. Peter, tun nang hong kan mi thum om, kong sawl hi ci ngiat ahi ve. Tua manin ah bang ci hiam cih leh, paisuk inla, lunghiang loin amaute zui pah in ci lian. Tua ahih manin amah tawh giak khawm dingin Peter in amaute a sam hi. Tua kikal sung bel na sim kik leu cin maw? A tuaksuk ciangah ka laisai, na zon pau keimah hi ngei ci-a Peter na kilak in ah, bang thu ah hong pai na uh hiam ci-a dong. Tua ciangah dena nasem thum teng in zong a topa i gen, Cornelius i gen bangin ah tua nan, tua nan, tua nan, tua nan, tua teng gen na sau vei de ciangah gen nawn lo maw? Tua i theihsa. En tua teng hong gen in ah hong vaikhak in ah tua hanga ko hong sam dingah hong pai hi ung a cih tak ciangah Peter in ka laisai, keimah hi ngei ci-in ah, tua zanin ah Peter in amaute a giak khawm dingin a sam hi ci. Tua nitak dena ci bang khua mui tai de ve, ciah hun nawn lo ciangah zan giak khawm in ah, a zing ciangin ah amau dingkhia in ah Cornelius kiangah pai uh. A zing ciangin Peter zong kithawi in amaute tawh paikhawm a, Joppa khua om thu um mi pawlkhatte in zong a zui uh hi. Tua Joppa khua a omte pen Jew vive a tamzaw hi ve. Judaism a tamzaw. A hiang Topa Jesu hong thawhkik tak ciangin ah Topa Jesu nungzuite tungtawnin ah kikhelin Jesu nungzui a suakte, tapidawte na hi a, tuate tawh paikhawm hi ci. Tua manin ah Peter in den ah a gen, ka tel mahmah hi a cih pen a mawk gen hi zenzen lo in ah Pasian hopihna aw a za a na gen. Tua manin ah a neu 28na ken A le B a kui in ah, hua ta lo ei ciang a maw. In amaute kiangah note mahmah in zong limtakin na theih ciat uh mah bangin Jew mite pen minam dangte kiangah hawhin a kikholh nading uh a ngeina hi lo hi. Jew te ngeina hi lian ahi ve. Tapidawte bang i ci tam thei khang. I Zomite in zong ngeina i nei a. Nei, i ngeina tuamtuam om ahi ve. Khanglui lai bangah zin deih kei leh sawlbang ci-in ah singteh khat khiak in ah inn mai-ah koih leh zin kitung thei lo ci khawng. En khangluite gen hi na, kei zong bel tua dan lian bel tuang ngei keng maw. Khual ka zin ciang Khamtung lam zong zin te ngei gen a, zin zong zong in ah a yang, singtang vak khawng bangah ka tung thei diam ka pu ci a, a kizong hi na, tung kidong in, i van tawh pai in a khesuk pai in a, amau aw, aw, ci zong, ci zong hi na, en tung khin hi ta, i ciang a amau zong hong sang lel, cih dan khawng a tamzaw pian hi lel. In, tua dan pian hi na, ngeina hi takah Pasian in a sawl tak ciangin Jew ngeina tawh kituak a Topan na na zang nawn lo in ah ngeina dangpi hong zang. Bang hang ai tam? Jew ngeina tawh a pai ding hi leh tua ni Cornelius kiangah Peter tun theih nading thu om het lo. Jew mite le Gentile mite pen a kideidan lua hi lian bang. Jew te pen amau ko pen teltuam mi hi ung ci ngiat ai cianga midangte peuhmah thu a sim lo. Tua manin ah Topa Jesu in ah Kanaan numeinu kiangah a tanu a dam ding a nget tak ciangin ah tate an ne ding kuan ui pia ngei hiam ci a na gen pen Jew te ngeina hi ve. Tua manin ah hih lai-ah Peter in zong tel gen lian. No bangte kiangah kong tun ding ko ngeina hi lo hi ci ve. Tua manin ah Pasian Kha Siangtho makaihna ah ngeina khengval a a sem hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi ing ei. Ngeina no kituak lo thei mah ding hi. Phamawh lo hi. Tua ngeina in nang vantung hong tun lo ding a, Pasian Kha Siangtho makaihna in vantung hong tun ding ahih lam tuni-in ah hih Cornelius le Peter Pasian i Kha Siangtho makaihna tungtawnin a kihilh hi hang. Tua a neu 28 sung mah bina ah, ahi zongin mi khat peuhpeuh a nin hi ci-in ka ngaihsut loh nadingin Pasian in kei tungah a thu hong lak khin zo hi. Tuni-in ah zong tua thu ken hih lai-ah kong pulak ahih ciangin ah tua a za khempeuh in ah na theih ding uh hi pah. I theih ding hi pah. Tua bel amau ngeina tawh hi cih ding hi lo. Tuni-in ah ken hong pulak khin ka hih ciangin ah Peter dan mah in ah a za khempeuh pen tuni-ah ei, za mah i ngei, ken thei i ngei i cih ding hi pah lian. Peter dena a mangmuhna ah Pasian in hopihna pen dena tel lo a bang ai tam maw ci a nin teng dena nek loh ding, kisawh loh ding a ngeina lui teng ahi ve. Tua teng khempeuh pen Lai Siangtho lui sungah a kipiate, tua teng khempeuh pen hiah Italian Roma galkapte, Gentile mite, Pasian thei lo mite ci-a a nawl khin mite tawh kisawh loh ding Judah ngeina tua lai-ah kisat kham in ah Peter gospel thu gen a, Pasian thu gen a, minam dangte inn sung hong sikna. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Pasian nasepna ah i ngeinate in hong khaktan zenzen leh man lo, tuate satkhap ding hi pah lel. Pasian tawh bangmah bangmah in ah hong khaktan loh ding pen nakpi tak thupi. Hih lai-ah Peter in a ngeina ahi lopi pen Kha Siangtho in ah hi kei, tua na pai ding hi a cih tak ciangin ah sem in ah, tua hanga tuni ciangin ei Levi nin lakah a om bangmah a thei het lo, bangmah hi het lo eite Pasian ta i suah theihna tua hang hi zen ahi ve. tua 28 panin ah sim suksuk lecin den ah Cornelius kiang hong tung in ah, tua panin ah Cornelius kiang, Cornelius hong hopih in ah tua teng gen. Amah i a mangmuhna teng gen kik cin hi maw, den ah tua teng hong gen nawn lo ding. Tua manin ah Cornelius in a gen, tua a kikal ah bang om hiam cih leh Cornelius kiangah Peter a tun tak ciangah Cornelius in ah ka laisai ci-in ah a mai-ah va pai in ah khukdin in ah ka laisai, Peter nang pai Topa ci kei a in ah. Peter in ah ka laisai, dek suai teh hong ding, bang lakah kei zong mi mah hing, ei mihing le mihing kipia ci bang na khat ding hi lo ci a, aman kaito in ah bang vaikhak hiam cih leh, ei mihing mah hi lel hi, Pasian hong sawl, kei zong Pasian nasem mah hi lel hi ngei. Tua manin ah kizahtak loh nading hi kei in, a yang na tua bangah biak kei ding hi peuhmah lo hi cih pen na na gen. Den a kong gen mah bangin ah Cornelius i dinmun lian hi leh maw, galkap mangpi hi lai. Tua laitak lah Roman Empire hun laitak hi in ah kisak theih nading bel gen na vet om lo. A yang Pasian a theih tak ciangin ah kisak theihna khempeuh bei hi. Bei lian. Peter pen siang gen ni ci leng nga bengbeng hi lo lai ve maw, Lai Siangtho i theihsa. A yang Pasian a zat tak ciangah ka laisai ci-in ah samsak in. Question om het lo ve, Cornelius in samsak pah lian maw. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Pasian nasem, Pasian mizat i cihte pen ei pilna, ei siamna, kei tua hi ngei, amau bang hi lel tak hiam i cih ding hi peuhmah lo. Tua i cih leh bel ei pen biakna mi na hi lo, i hih lohna a kilang hi pah lian. Cornelius ama dinmun tawh ka laisai. Biakinn ah bangbang a pai ding mang leh bel a mailam ah nidang a kua, Yangon ah kikhopna, mihaute pai ciang a mai ah ki-on damdam kei cia. Amah zong tua dan ding a sin ahi ve. A yang Pasian mai-ah bangmah bangmah amah kiseh loin Pasian mite, Pasian zat mite na thupi sim. Tua bek tham lo a, Peter a tun tak ciangin ah Pasian in hong sawl bangin gen in ci-a na na gen lian. Tua manin ah tuni-in ah i gen nop thupi a bulpi pen bang hiam cih leh, Peter le Cornelius kizopna ah mang mu tuak hi. Mang mu tuak hi. A mang uh, a vision uh kizom hi. Tua manin ah Cornelius in mang mu in ah Peter in thei kha lo ci bang om lo. A tungin bel thei nai lo. Thei pak lo. Pasian in zong na hilh pah lo ahi ve. A sam dingte pai in a tun dektak ciangin tua pana Pasian in mang musak in, tua pana thei in ah, tua zong tel nai pak lo hi lai in ah, tua pen a lung ngaihngaih tak ciangin bang ahi tam maw ci-in ah a ngaihngaih leh tua pen Pasian in a sawl mi tungsak. Tuni-in ah zong maw, Lai Siangtho i sim, thu i nget ciang lung ngaihngaih ding kisam. I lung ngaihngaih ding. Bang lung ngaihngaih ding? Devote i cihcih pen, dena i gengen pen Pasian mah, aw Topa, Lai Siangtho khat sim ding ah bang na gen nopna hi ding hiam ci-in ah lung ngaih ding. Tua ahih nak leh Pasian in a nasem mite hong sawl ding a, tua na lungngaihna thu result na tel nading hong hi ding hi cih pen. Hih Cornelius le Peter i mangmuhna, Pasian thu a lungngaih tuakna tungtawnin ah Pasian hopihna aw a kiza ahi. Lai Siangtho lungngai lo cikmah hunin ah Kha Siangtho in na hong sem peuhmah lo ding hi pah lian. Hih ah Peter le Cornelius Pasian in cimphong a mawk om laitaka, a ut ut a sep laitaka a sam hi peuhmah lo. Cornelius, ka thunget ding hun hi ei, ka Lai Siangtho sim hun ding hi ei, ci-in ah hun pia ahih tak ciang Pasian in na na hopih. Peter, Pasian mizat mah hi. A kisap bangin ah a hun zui-in ah Pasian in ah na na hopih a, a kisapna munah Pasian in na na puak hi. Tua ciangin ah Peter a kamkai in ah tua teng dena i gen teng maw, Pasian in a kua mi kua mi deidan om lo hi, 45na. Aw, hi mah ia. 34, 35na maw, dena i simna sungah tua teng a kheng ta hi in ah. Tua bangin ah, Pasian in deidanna om lo hi ci-in ah, tua khit ciangin ah Peter thugen kipan a, Peter in thugen in amah ut thu zong a gen hi peuhmah lo in ah, Pasian in ah a Tapa Jesu hong sawlsukna teng, tua pen inn panin a na sim kik leu cin maw, hih Sawltak lian 10 sung, tun 28, 29 khong panin a na sim leu cin, Peter in ah a thuhilh teng hong suak ding ahi ve. Tua thuhilhna pen a dang zong hi peuhmah lo in ah, Topa Jesu hong paina thu teng mah a gen hi pah lel. Tua manin ah gospel i cihcih pen, lungdamna thu i cihcih pen thu dang hi peuhmah lo. Pasian in a Tapa Jesu hong sawl, eite adingin ah, eite mawhna tangin ah satna vuakna thuak in hong si in, a ni thum khin ciang hong thoto hi cih hi pah lel. Tua teng teci pangin ah, tua teng a gen khit tak ciangin ah, ko zong tua a thei, tua teci hi ung ci-in ah thu a gen laitakin, ci maw. Tua bangin ah Peter in thu a gen laitakin, tua thuhilhna a ngai mite khempeuh tungah Kha Siangtho hong tungsuk hi ci. A lamdang hi peuhmah lo. Tua thuhilhna pen a lamdang hi lo. A zak ngei loh kam tawh zong a gen hi peuhmah lo. Kha Siangtho tunna. Tua manin ah Kha Siangtho na ngah nop leh, hiah Peter in a thuhilhnate a ngai mi khempeuh tungah Kha Siangtho tung hi ci-in ah a gen bangin ah, tuni-in ah i gen teng zong thuhilhnate ngai, ngai cih pen hear hi lo maw, tua pen hear hi lo, listen. Mangpau a gen leng a kitel ding ah, I hear you cih pen bel, na om nang bang gen cih pen dong tel nawn lo in ah, a kamtang khat a za cihna hi mawk ahi ve. In listen cih pen, Mangpau a listen cih pen za in, bangci, zui cihna hi zen ahi ve. Kha Siangtho in na sem lo cih pen bang hang? Za in zui lo i hih manin ah Kha Siangtho in na hong sem lo ding hi lian. Tun kikhawm tam mahmah, Kha Siangtho nasepna pen za in a zuite kiangah hong sem lel ding Topa Kha Siangtho pen. Za in a zui lote bang Kha Siangtho mahmah in ah hong lawng lo ding. Hong lawn khak zenzen leh zong Kha Siangtho hi lo ding a ci ngam hi ngei. Bang hang hiam cih leh, hiah Peter thuhilhna a ngaite ci-in ah na na gen a, a ngai, listen, za in zui, aw hi mah e ci-in ah taksang cihna hi zen ahi ve. Tua pen Kha Siangtho in ah na sem hi ci. Tua Kha Siangtho nasepna hiah 45na, Gentile mite tungah zong Pasian in Kha Siangtho a piakkhongna thu a muh ciangin Joppa khua pan a Peter tawh a hong paikhawm Jew mi thumte in lamdang a sa mahmah uh hi. Na lamdang piang cih tua hi lian ahi ve. Bang hangin ah Jew mite in lamdang sa? Lamdang sa mah lo ria, hih Gentile mi cih pen amau mi a sim loh mite ve. Tuate in ah Peter thugen a ngaih tak ciangin, ngai cih pen dena gen, um, kam khatin gen ni ci leh, um a up tak ciangin, listen i cih pen maw, um, um i cih pen zui pah, faith cih pen trust tawh a kizom hi pah lian maw. Manglai sungah faith i cih pen, faith nei i cih pen tua sungah trust include hi pah lian. Muanna tawh a ka laisai cia za za muang lianin tua a pom tak ciangin ah, tua in ah Kha Siangtho lawnna, Kha Siangtho letsong amau tungah hong tung pah lian cihna hi. Tua manin ah Jew mite in ah ka laisai hi teh ci-in ah, eimah bangin ah ci maw, hiah en leng a kik ah, ka suak, hi mai. Bang hang hiam cih leh amaute in pau lamdang pau in Pasian liatna phatnate uh amau bil mahmah tawh za uh hi. Tua dena Joppa khua pan a paite khempeuh zong, Sawltak a lian 2 sungah, a lian 2 a neu 4 khawng khat ngel in cin, tua Kha Siangtho a kibuak laitak ah amau zong a kihel teng ahi ve. En tua teng zong, tua laitak ah Kha Siangtho a san dan lian mah a, tua Cornelius inn ah hong pian tak ciang a lamdang sa. Bang hang cih leh amau zong pau lamdang pau in Pasian liatna phatnate amau bil mah tawh za uh hi. Pau lamdang kamtuam i cih, hih lai-ah, tu lai-ah kamtuam le tua lai-ah kamtuam bel kibang kei mawk in, tua bel thei keng in ah. Sawltak a lian 2na sungah na sim leucin kamtuam i cih pen Israel gamah gam 18 pana hong pai mi khempeuh inah tua a omnate ah tua Kha Siangtho hong ngahte inah amau pau in tua a zate hi ve aw, a thupi zawkna maw, a zate inah aw cinah amau pau ciat a za cih hi zen ahi ve. Tun zong hih lai-ah Cornelius le a dangte pen amau galkap nautangte, Italian mite vive hi inah a yanga a awsuah a pau uh pen kamtuam cih pen amau original pau hi nawn lo. En tua Joppa khua pana a pai Peter le a nungzuite inah Hebrew pau ahih kei leh Jew pau a za hi dingah um kai ve kei bang. Bang cih tak ciangah Sawltak a lian 2na sungah i et tak ciangah tua dan om ahih ciangah tua bang lian inah piang ahih maninah tua lai-ah Kha Siangtho kibuakna a muhna uh, a teci panna uh ahi ve. Tua cianginah Pasian liatna a phatnate uh ci se ve. Kamtuam tawh mawk ciakciak cih om lo. Bang hiam cih zong theih lo a pau hi lo inah Pasian liatna a phatna uh ci zen ahi ve. Tua maninah ute naute, Kha Siangtho i san tak cianginah i pau ding kam bel bang suak diam thei khang inah Mangla zong sa thei, Kawlla zong sa thei, Zola zong sa thei. Ahi zonginah bangbang i pau zonginah tua pen Pasian phatna ahih kei leh Pasian liatna a kipulakna hih ding thupi mahmah ding hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawn inah tha kipia nuam hi hang e. Kei maw tua Kha Siangtho in hong lawng in kei ka laisai na khat kei cih ei hihna kilang ding hi lo inah Pasian liatna a kilang ding a thupi mahmah hi cih pen tuninah a kihilh nuam hi hang e. Tua ahih maninah hih thu pen Topa Jesu in a na genkholh thu ahi a, Luka lian 11 a neu 13na bang gen hiam cih leh, note mi hoih lo hi napi-in na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hih uh leh vantungah om na Pa un a ngente tungah Kha Siangtho pia zaw kan lai ding hi lo ahi hiam, a ci hi. Kha Siangtho piak ding Topa Jesu in a na genkholhsa ahi. Tua kamciam hong tung ahi a, Sawltak a lian 2na sungah a nungzuite le Jew a tamzaw ci ni ei, tuate kiangah tung a, ahi zongin ah Sawltak a lian 10 hong tun tak ciangin ah Jew ahi lo Roma mite sung nangawn ah Kha Siangtho hong kipua hi. Tua mah pen hih Peter mah in ah laikhakna sungah Peter nihna a lian 1 a neu 20, 21 ah hih ci bangin a na gen. Bang gen hiam cih leh 20na, na phawk ding uh a thupi mahmah khat in Lai Siangtho sungah om thu, thugenkholhnate kuamah in amah pilna tawh a khiatna gen thei lo hi. Peter in thugenkholhna i cih pen kamsanna, Mangpau in a gen i cih pen prophecy khempeuh a cihna hi ve. Thugenkholhnate pen amah pilna ci, tua mipa in ah amah pilna tawh cikmah hun in ah tel thei lo ding hi, a khiatna gen thei lo ding hi ci a na genna. Bang hang hiam cih leh mihingte in a deih manin mailam thu genkholh theihna a kingah hi lo a, Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang panin a hong pai thute a kigen hi zaw hi. Peter in ah na teci na pang ngiat. Tua manin ah a Peter i dinmun den a i gen mah banga amah i nasep pen ngabeng hi lai lai cianga, tua Kha Siangtho nasep nading tawh kisai peuhmah sang zong kah ngei kha lo. Ahi hangin ah Topa Jesu tawh kum 3 sung a kithuah a kipanin Topa na na tel mahmah a, Topa in ah amah na na hehpih a, tua panin ah Kha Siangtho in ah a na makaih. Tua ahih manin ah Kha Siangtho sawlna ahih lam tel citaka a tel ahihna thu Peter in ah tua bangin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in i mi hihna, kua mi kua sa hihna phamawh lo hi. Sawltak a lian 10 a neu 35na ah, kua mi kua mi hi ta leh amah zahtakin, ei pau a zahtak ci, a Lai Siangtho Manglai sungah bel devote den a i gen maw? Pasian bia tawntung a, Pasian lungngai tawntung a, a manin gamta i cih pen Pasian deihna bangin ah gamta mi khempeuh tungah Pasian in hong angvan hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang ei. A kigol, goal a kisutna pen tua penalty hi ta maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang pilna nei kei mah ni teh, Mangpau zong thei kei mah ni teh, Manglai zong tel kei mah ni teh, phamawh lo. Kha Siangtho san nadingin tuate kisam masa lo. Kha Siangtho san nadingin ah, Kha Siangtho na ngah theih nadingin Pasian zahtak, Pasian kihtak ding, Pasian a na neih takpi ding khatna kisam hi a. A nihna, tua Pasian a na neih khit ciangin, na up khit ciangin, na gamtatna in na zuih naknak a leh Topa Jesu in ah Kha Siangtho kong pia ding hi ci-in ah a nungzuite tungah pia takpi. Bek tham lo-in ah Sawltak sungah Gentile mite ahi Cornelius innkuan bangkua u le nau sungah Kha Siangtho a na piak bangin ah tuni-in ah zong i pawlpi sungah hong pia thei lua hi. Minam tawh kisai zenzen lo hi. Pilna siamna tawh kisai zenzen lo hi. Topa na kihtakna, Topa na upna, Topa thu na ngaihna, ngaihna ka cih ciang dena gen, hearing hi lo-in ah listening. Topa gen banga um a kalsuan a, Cornelius bangin ah Topa maipha i ngah nak leh Kha Siangtho ei tung bek hi lo-in ah i innkuan sung nangawn ah hong tung ding hi zen hi, ute naute. Tua in Pasian angvanna hi cih pen tuni-in ah a kihanthawn hi hang. Tua manin ah a za ngai khempeuh Topa in ah thupha hong pia hen la. Ei pil man, ei siam man hi lo, ei ninphual leivui panin ah hong lamto ding Pasian hi a. Tua pen i kisap pen Topa muhna ah Topa a muang taktak, Topa muhna ah Topa a hopih taktak i hih ding, Topa tawh a kizom, Topa aw a za mimal kim i hih ciat nadingin ah a lamdangin Kha Siangtho mah in ah thupha hong piaksak ta hen. In i tawpna dingin ah tua, bang ei ta dingin ah i la thulu pen, a thulu zong mangngilh ta ing ei. In la makaite makaihna tawh Topa min phatna i vekin ah dinsa in ah nei in, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna zangin tuni hun khempeuh a zawhbawl hi ding hi hang. Tuni hong kikhawm mimal kim Topa in ah thakin ah thupha hong piaksak hen la. Tuni a i gen kammalte tungtawnin Kha Siangtho in mimal kim lungsim na hong sem hen la. Kha Siangtho mimal kim tungah hong tung ta hen. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong leh, Jesu nong nusia lo. Kha tang sawl bang hei lungleng khuangai, ka zaica pat puan bang a nem hun ciang, Topa tha hong guan hi. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong leh, Jesu nong nusia lo. Kha tang sawl bang hei lungleng khuangai, ka zaica pat puan bang a nem hun ciang, Topa tha hong guan hi. Thupha hong na ta, kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zepsak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual muanin hong dawmto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tuinuna It bang lo na ta kongte hong it hi, na thuphate hong simsak hong zetsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui lenin phuan mani hong dong to, a sanna lamah hong kha to Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawk kha se. Hi mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kongte hong it hi, na thuphate hong simsak hong zetsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui lenin phuan panin hong dong to, a sanna lamah hong kha to Jesu, na min hong pahtawi uh. It bang lo na ta kongte hong it hi, na thuphate hong simsak hong zetsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui lenin phuan panin hong dong to, a sanna lamah hong kha to Jesu, na min hong pahtawi uh. Hi mah hi Topa. Kote it bang khat zong ka nei, ka om kei vua, nangmah mai-ah nisimin mawhna khialhna tawh kidimin ka pilna hong cin kei ung Topa, ka neihsa ka lamsa hong cin kei ung. Mi cia sa cia zong ka pha kei vua, ginatna khat zong ka nei kei vua. Nangmah mai-ah zong Pasian a citak kawmah ka om kei vua. Pasian, ahi zongin nong itna, nong hehpihnate na tate tungah nisimin gua hong zusakin ni bangin nong tangsak a lungdam kong ko uh hi. Pasian, na tate nong hehpihnate hong phawksak kik a, tuni-in nangmah biakpiakna kong luinate uh ah, nangmah phatna kong neihnate uh ahi zongin, nangmah ding kong piakkhiatnate ahi zongin na minthan ding hong zatsak bek tham loin, tuni-in ah ka sak uh late tungtawnin ahi zongin, ka zak uh thute tungtawnin ahi zongin, Pasian, nangmah aw za-in, nangmah deihna bangin ah kalsuan a, na kamciamsa mah bangin ah Pasian, na angvanna ngah ngiat, Kha Siangtho a sangkim ngiat dingin mimal kim in nangmah mahmuhna ah, nangmah pahtakna a ngah kim ka hih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong lei-in hong tan Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le Pasian itna hong teelsak dinga hong makaih, lam hong lak Kha Siangtho ompihna in tuni Topa a bia om note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang e leh, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.